Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi bicí zoruri, ahám zoruri mosala. Bicí ahám hoité ahám zoruri mosala. Ziín añáráttu zani rakón añárár uore fóros. Endilla hodún mosala muktasar muktasar gorí, baçí baçí gorí óre dase onoráre boyan goijjúm, fúinte gom lafán, amol goitté asán ófan. Te zibá añára, accá, cúru gorí, zibá añára nomás foribólla uzu banai. Uzu íba hon amólor zoriya uzu íba báñgi zagói. Dóro, fozoror nomásolla uzu goijjí, nomás dua fori félaiyi, fori baade ehón uzu asé to. Te uzu íba ki goillé dase uzu íba báñgi zaiboi, abbar noiya uzu gorá foribó añáráttu. Hon hon amólor zoriya uzu íba báñgi zaiboi. Incálla aijja dase e mosalagín añára cíkiyum. Te zitará nozane, tarár hañsé yó añára nize fúni baade, cíki baade, taráre yó cíkaiyum, foóñsai diyum. Bicí ahám zoruri mosala. Te uzu báñge de dase hokkán amól asé. Ér bútore ek nombor amól óiye de dase fahéna fecákor rastattí, pecáf, fahéna, yáto boiyar, yáto endilla ar oinno honó jinis fahéna fecákor rastattí neille uzu báñgi zaiboi. Te dui nomboror mazé gar honó jisimor híssattí, hát, théng, muk, gúñça jisimor bútottí honó zagattí lou neille, yáto fuñc neille, lou ín neiliyóre, fuñc ín neili, ziyót neille yían mazé tíai no táke, íba báñgi giyói goi, fuñc íba báñgi giyói, uzu báñgi zaiboi. Tin nomboror mazé mukótti, zubanottí hún neile, bout maincótti neile, iyottí dator mazé cánni onor zoriya, yáto bútore hoilla gurdattí neile, honó biyaramor zoriya. Te zibá maincór mukótti lou neile, lou íba loiyóre, sép loiyóre, sailé sépottu biyáre lou bicí ói giyé de óile uzu báñgi zaiboi. Yáto sép loiyóre, lou loiyóre borabor fúainna neille, yáyo uzu báñgi zaiboi. Tóile sépottu biyáre lou bicí óile uzu báñgi zaiboi. Lou loiyóre, sép loiyóre, cingóri sailé sép edde lou dinúa borabor. Eén óileyó uzu báñgi zaiboi. Te sair nomboror mazé ze honó hána faní yáto dase lou, louwor dola, yáto ho goijjé de letwa, iín dase mukóttin muk furaiyóre neille, ebbare ek gal furaiyóre, añárar hotá loi hoilé gal furaiyóre neille. Tóile hétunor mazé ho, lou, hún, faní, ziín hái baade feçottí abbar ho nogorónne ze, toi endilla galottí gal furaiyóre neille, héen óile uzu báñgi zaiboi. Fañs nomboror mazé, zettór mazé gúm zaibou, manúic uggúa foóila uzu asé, íbattí uzu banaiyé, endilla uzu banaiya uzu asé de manúic uggúa gúm giyé. Gúm giyé de eçé boiçár mazé gúm giyé. De gúm zaiyóre engori dhúli forar mazé íbar dase fisottí boiccé de, boiyar dase, ya, ziyán dase fun asé añárar hotá loi hoilé, íba dase uçí giyé goi. Te zodi íba uçí giyé de óile, hétunor mazé íbar uzu báñgi zaiboi goi. Hotá buijjó né ziya? Há, no, ene boiçát zendilla gúm zar, e halotor mazé gúmat asé, lekin dase híba boiçátti dase uçí no zagói. Dhúli forar mazé dase funor dá loiyóre, íba gar dá loiyóre dase uçíyóre elai giyé de héndilla no de óile, tóile híbatti uzu no báñgibo. Zodi uçí giyé de óile uzu báñgi zaiboi goi. Só lomboror mazé ze honó uggúa manúic, uzu asé de manúic, giyé beúñc ói giyé, húñc hárai félaiye, uzu báñgi zaiboi. Háñt lomboror mazé Uzu asé de, uzu asé de uggwá manúic fool ói giyói goi, uzu báñgi zaibói. Ancto lombor mazé manúic uggwá córab, nocá háiyore, matát asé, biyúñc ói giyói, mos ói giyói íba, nicá ói giyói íbattí, íba ehón húñc nái íbattí, nicá háiyore, uzu báñgi zaibói goi. No lombor mazé balek óiye de manúic, ze honó uggwá balek manúic, uzu asé de manúic, íba asé ruku sojida asé de héndilla nomásor mazé dhoóñr abas loiyóre háñci, háñci félaiye. De dhoóñr abas íba hottór dhoóñr, dháke bazare asé de facór hañsór maincé fúinne de ódde óile. Íbare dhoóñr abas buli hoó. Héttor abas diyóre háñcce de óile, balek óiye de manúic uggwá nomásor sojida ruku goré de héndilla nomásot háñcce de óile, íbar háñconor zoriya nomás giya uzu báñgi zaibói goi. Te acá gorí aziya uzu báñge de hon hon amolor zoriya zani faillám. Te incállah bekkúne asé e mozin amol goijjum. Bóut zoruri mosala. Hoitó saile beca beci zoruri mosala. Iín no zanonor zoriya aziya manúic uggwá uzu asé né nái, kiyór zoriya uzu báñge, kiyór zoriya uzu baki asé, honó elóm no tákonor zoriya, tóile nomás sóiyi nor, uzu sóiyi nái de tollai. Te acá gorí añára aijja sóiyi mosala zani faijjí. Te nize yó zani baade ar uggwá no zane de báiyor hañsé incállah foóñsai dim. Te Allah taala duniyat de akérat duni jahanor mazé kamiyab gorók. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.